Awle, tu ka dinna hi, lo zau kilat theina hi, gâlmual lam haw khu le en leu chun, a tukum chu a khawvel hoilo ziak a, Covid ziak a khan kuama masap in le lo a kinei sau sau a. Hile, kum dang a nei kha le lo kha tukum chu ka nei a, a nuam khop mai lo nei chu. Eima nasep ga ngei en hung kilâk thei chu kipâk um, thil lim um tak ahi. Hi, ti hi lo zau a um diai duai a. Hi, tukum ka lo zau ahi. Hi tak a bûk hung kilang a thang nung zaw hi kei bûk ahi, sak nung zaw khu midang bûk ahi kit a. Bu hi ka chin uh hi kibang nil nul pua, khenkhat in a chuam chuam a ching u. Chule vak het thei mai mai ding uh khat chu zia ka gâl tâng lam, ka gâl ah, ka lo gâl lam a tâng bawk kimu khu, Sialkal tâng dung ti chu ahi. A Sialkal mun chet chu vang tu'hin en va mu phâk dei pua. A Sialkal mun chet tak hi chu, a khawpi mun chet uh kha chu Burma gam sung in a um a. Hilele zia hi a tâng dung in a hung khaw suk pek, Sialkal tâng dung kiti. Zia tak chet khu chu Teikhang gam hung hi kha din ka gingcha. Ti hi bûk um chil chel ahi ti khu. Zau kinai cha cha, zaupi ahi, zau hi a lian vak ta pua tulai hin. Kuama hin lo lian pipi le kinei pua. A bang hileh bul lak in vak vâk lut hitiu. Hi sak lam deu pat khun hung gâl thil suk leu nu.